Elah, punya siapa sih? Punya siapa ya, Bang? Punya abang lah. Ah, darah mulu abang nih. Habis begitu banget kayaknya ngeliatnya. Iya. Ada masalah juga sih, Bang. Masalah apa? Sama babe aye. Emang babenya apa? Kemarin bilang aye mau dijodohin, Bang. Mau dijodohin? Iya. Dijodohin sama siapa? Sama orang kaya, Bang. Sama orang kaya? Iya. Orang kaya mana? Orang kaya, Bang. Modelnya kagak demen banget aye ngeliatnya, Bang. Emang apa? Pendek, ya Bang? Iya. Kecil, kayak kecebong, Bang. Masa mau dijodohin sama aye? Kayak kecebong. Oh, Bang, kagak demen aye mah, Bang. Lah, mau aja dijodohin sama kecebong. Aye mah kagak mau. Cuman babe aye, Bang. Ngapa? Gila banget sama hati. Oh, jadi Ella mau dijodohin sama orang kaya. Iya, Bang. Aye maunya nih, Bang. Abang lamarin aye dong, Bang. Abang yang lamar Ella? Iya, keburu dijodohin sama tuh orang. Oh. Iya deh kalau begitu. Abang ntar sore datang ke rumahnya Lela. Yang bener nih, Bang. Iya. Abang bakal temuin babenya si Lela. Abang bakal ngelamar Lela. Yakin nih, Bang? Aye tungguin ntar sore nih. Iya. Tapi kalau misalkan sekarang aye suruh, aye nggak mau, Bang. Lah, emang apa kagak mau pulang? Aye males, Bang, ngeliat mukanya babe aye, Bang. Lah, jangan begitu, Lela. Sekarang mah Lela mending pulang aja dulu. Ah, males banget, Bang. Babe aye kan ngomongnya lamaran dulu. Ya, jangan begitu. Tungguin abang di rumah. Ntar sore abang mau ngelamar Lela. Iya, Bang. Iya. Jadi, Bang, aye ngikutin omongan abang. Yang penting abang ngelamar aja, Bang, ntar sore. Ya udah, kalau gitu sekarang kita pulang aja dulu. Jadi, Bang. Ntar kalau babenya Lela nyariin, abang lagi yang disalahin. Iya, Bang. Ya? Iya. Yuk, kita pulang dulu aja. Iya, Bang. Hari kerjaan begini aja kagak berubah-ubah. Nyapu, ngepel, lapin meja, lapin bangku. Ah, elah, sampai pipi meja gua lapin. Ini apa? Sakitnya beneran. Apa sih, Bang? Orang lagi ini kagak ngeliat apa? Enggak, lu sih di depan meja aja ngelak lu. Emang itu udah kerjaan saya, Non. Lagi pakai berantai jalan di ujung aja. Apa sih? Ayo lagi sebel nih, Bang. Bang, sebel nggak boleh, Non. Lah, jangan saya yang salahin. Sebel sama siapa emang? Sama babe aye. Sama babe? Ya, Bang, sama babe. Ya gitu. Ya, Non, sama orang tua mah jangan dilawan. Jangan boleh tanpa mali, kata orang dulu mah. Ah, tapi babe aye, Bang, batu banget. Emang ada masalah apaan, Non? Kita sama Bang Pancul. Siapa tahu aja Bang Pancul punya jalan keluar buat Non. Emang abang nggak tahu ceritanya, Bang? Ya ada, kalau tahu mau ngapain abang nanya? Kemarin nih, Bang, babe aye tuh cerita sama aye, ngebilangin aye mau dijodohin. Mau dijodohin? Kagak bisa, Non. Kagak bisa. Kagak bisa, kan? Kenapa, Bang? Kagak bisa, Non, kalau dijodohin mah. Kan Non tahu kalau Bang Pancul udah punya istri. Bukan sama Bang Pancul. Hah? Ya, bener-bener dari taplak. Bukan sama abang. Lalu sama siapa kalau bukan sama abang? Ada orang kaya yang modelnya cebong. Wah, yang jelek apa gitu orang kecil? Oh iya, Bang, lebih jelek dari lu, Bang. Oh, jadi Non kagak mau dijodohin? Ya mau, Bang. Emang kapan? Kalau dijodohin sama orang kaya mah enak, Non. Hidupnya kejamin, makan tidak makan, tidur tidak tidur. Tapi aku nggak demen, Bang. Aku tuh udah punya pacar, Bang Udin. Udin? Iya. Udin, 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 Udin anaknya si Bener. Iya, yang juragan embe. Lah, emang apa kagak, itu kan orang baik, Udin. Maka jadi tuh yang lagi juragan. Nggak tahu tuh babe, Bang. Gila banget kayaknya, Bang, sama Arte, Bang. Ya terus bapaknya kudu ngapain ini? Abang bilangin babe nih, biar Aye nggak dijodohin sama tuh orang. Oh, jadi lamaran kudu batalin, lantaran udah punya pacar. Ya udah dah, Nong. Ntar abang coba ngomong sama juragan deh. Ya bener nih, Bang. Iya. Yakin ya, Bang, ya? Iya, ntar abang coba ngomongin rumah aja dong, Tapi Nong. ngomongnya bukan sama abang. Iya, aku Sama tahu. Bang Udin. Iya, ntar abang ngomongin supaya jadi sama Bang Udin. Iya. Iya, kalau gitu Aye ke belakang dulu, Bang, ya. Mau ngapain? Mau mandi, tuh ikut. Ikut, Nong. Eh, kagak boleh, Bang. Abang udah kesini. Gila, itu juragan anaknya. Makin hari makin cakep aja. Jalannya kalau kata orang dulu bilang kayak obyek cendol, Bang. Kalau ayah mah ngibang sama juragan kan kesian itu anak atu-atunya, kudunya mah disayang, dibahagiain. Ini mah kagak. Malah mau dijodohin, kan kesian itu bocah, sedih jadinya. Lagian jadi juragan mah, emang nasib jadi jongos mah ya, Bo. Kerja bener, kagak dipuji. Kerja salah, makin lagi maki-maki. Ayah mau punya kepengenan nih ya. Ayah dendam buat temen juragan tuh. Pengennya kalau dia lagi tidur, ayah pengen patahin tuh batang leher tuh. Angkat, hah, ayo gitu tuh. Ayah injek-injek perutnya tuh, sampai ayah taruhin, ayah ikat, ayah mau. Aduh, jangan bahaya saya. Takut kan, nyebut kan, nyebut, nyebut. Panggil kan, panggil. Kagak, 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 kagak. Ngomong apa barusan? Ngomong apa, kagak ngomong apa-apa sih, juragan. Emang di belakang gua ada denger ngomongin gua. Kagak, saya kagak ngomong apa-apa, juragan salah dengar kali. Ngomongin apa lu? Kagak, juragan bukan apa-apa. Jangan, juragan, saya tahu juragan jagoan. Saya mah jongos, juragan. Takut, saya takut. Takut, takut. Kalau takut kerjanya yang benar. Ngapain lu pakai ngomongin gua depan orang-orang banyak? Hah? Kagak mau saya ngomong apa, juragan kan udah tua, kumisnya rada kosong, salah dengar kali. Oh, jadi lu nganggap gua budek. Hah? Ya. Udah gua dijelek-jelekin. Ya. Lu nganggap aja gua budek. Ya. Hah? Gua dijelekin. Ya Allah, marah-marah mulu, jangan marah-marah mulu, aku juragan takut bengekang aku. Eh, lanjut. Kalau bukan antara dua, lu udah gak bakal jadi orang. Jadi apa, jadi setan saya? Kucing. Mau, mau kayak gitu. Nah, dari lu, lu inget dulu, waktu gua ambil di pinggir jalan lagi jejeran tuh sama tong sampah. Hah? Iya. Siapa itu lagi ngaok, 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 ngaok? Itu mah kucing Samsul, ini kan saya ngaok-ngaok aja. Lah iya, itu mah kucing. Lah itu yang dari Dilawerin? Iya. Eh, gua ada bener gua dilawerin. Nah, Dilawerin sih. Makanya lu kerja bagus masih harus pakai pakaian bagus, pakai celana. Lah dulu, Buset, tuh celana mana sono kemari bolong. Asal gua lihat dipakai kemari nyelos, kemari nyelos. Biasa saja.